Stu pianu quì chì hè, chì si l'hà dittu? A riserva. Chì mittianu in a riserva? Chì mittianu dentru? Chì si vede di nudda, lì? À manghjà. Cumu si pò dì à manghjà, la nourriture? Cumu si pò dì? À manghjà, à manghjà. Ma sinon si pò dì à manghjà. Viditi micca, eh? A manghjusca, brava, a manghjusca. È dopu, chì mittianu dinò? U vinu, forse mittianu u vinu. È dopu? Chì face parte di a manghjusca. Ciò chì si manghjava è dopu? Armi, iè, e armi, pà difende a torra, bravu. È dinò pà scaldassi, di chì t'hai bisognu? Di legnu. Allora, quandu u legnu hè fattu apposta pà scaldassi, cumu si dice? U legnu? O cumu si pò dì? Ùn ne viditi micca, n'emu parlatu l'ultima volta, nò? Quand le bois il est fait pour se chauffer, il change. U legnu, c'est la matière, è quandu u legnu pà scaldassi, si dice a legna, hein? Là, sì, passe au féminin. Allora,